Panan Nuäärä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ panan mi di̱i̱t mi ci pay bɛ tuar. Tuar a kɛɛl kɛ Gordon Kɔaŋ ni mëë ɛ tuɔɔk Gordon Kɔaŋ tuɔɔk tuar. Kä jɛn ɛ wur mi gɔaa mi wun ɛn i̱ diaal. Cɛ ta̱a̱r kɛ ta̱a̱ nan tɛ Gordon Kɔaŋ Duɔth. Kä ɣää jɛn ni kɛ kɔr päthni da̱ŋ rɛw ti ci wä. Cɛ tekɛ juey. Mëë cɛ tekɛ juey cuɛ tekɛ ram mi ci WhatsApp ɛn la duundɛ cɛ post kɛɛl kɛ mi nan dɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɛ gatdan ni panan a ni Manyaŋ kɛ Lual. Manyaŋ cɛ tekɛ juey ni kɛ kɔr päth naŋ jɔk te ci wä kä ɣän mëëdan tekɛ mi cɛ thiec. Thiec nhiam bɛ kɔn wä kä ram mi nan tekɛ jɛ kɛɛl ɛ ŋɔ̱ɔ̱th jɛ. Mëë cɛ WhatsApp dee cɛ lath kä Facebook. Ɣän cɛ jɛ. Mëë cɛ jɛ cɛ WhatsApp mɔ cɛ WhatsApp number ca naŋ. Ca ben contact privately. Mëë ca contact cä rɔɔdä la̱t jɛ. Cä jɛ ɣän go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ WhatsApp du nɛmɛ ca lath kä media. Go̱o̱rɛ jɛ ca ɣɔn kɛ yɔt kä kɛn telephone kɛnɛ kap nhial mäni mëë ca gɔ̱r kɛ cä jɛ WhatsApp mɛ jɛ kä media. Kɛ ta̱a̱ juath ɛn an tekɛ ji̱. Ji̱n David Manyaŋ kɛ Lual. Mi ɛ ji̱n kä go̱o̱rɛ ɣöö dee ruac kɛ ji̱ dee jɔw du liŋ. Kä mi ɛ ji̱ ram nan tekɛ jɛ kɛɛl mi la ma rap pakä dee la kɛ a tekɛ. Kä go̱o̱rɛ ɣöö bi telephone bia kap nhial. Ɣän latdä kä Manuɔɔri TV go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛn dee ta̱a̱ juath du dee jɛ liŋ. Mi tɛɛkɛ mi go̱o̱r Nuɔɔri dee kɔ lɔ kɔŋ jɔl kɛ ŋäc kä ji̱ dee bɛ la Nuɔɔri. Ka WhatsApp mɔ ji̱ ram ëëdan ɛ te kɛɛl kɛ jɛ kän Manyaŋ kɛ Lual kän ɛ ŋä loc. Kä ji̱ ram ëëdan la ma rap pakä dee bä kiɛ kɛ a tekɛ rɛ ki̱n ɣä ki̱n telephone mɔ kän ŋä loc WhatsApp number. Kɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ. Ɛn täämɛ pan cä bi nɛn ɣöö ca pan nan kä gua̱n nan kä gatdan ni David Manyaŋ kɛ Lual. Ca ben post la ram mi thil ram mi dee lɔc ɛ tɛth la wä ram mi li̱w. Diɛw jɛ kɔn Nuäär nyin ŋuan tämɛ ca nɛn nɛn. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ca nɛn lɔ̱ŋ kä social media. Kä mi ciek kɛ nɔmɔ a ɣän kɛ bɛ̈ɛ̈l mi nhiam. Ba ka̱m ram mi naan in, ba ka̱m ram mi naan in lät in la ma rap pakädɛ. Ɛ ɣöö mëëdan ni kɛ kɔr päth nan diɔk kɔn i̱ Manyaŋ kɛ tek juey. Ɣän cä respond ɛ ɣöö dee bɛ la Nuääri. Ɛ ɣöö gaar gatdan kä panandan ni Manyaŋ kɛ Lual tɛkɛ juey kä live in tɛ thi̱n jɛmɛn. Ca kän kän ɛ ŋä loc ɛn täämɛ ci duɔ̱ɔ̱r ca kuɔ ben nhial ɛnɛ. Ba ka̱m ji̱n walɛ cäŋ Kuɔth. Ba cä ɛ täämɛ ci raan cɛ kudu jiäk kä mi naan canɛ kuɔ thi̱n. Ji̱ ram mi naan te kɛɛl kɛ Manyaŋ kɛ Lual, please. Ŋäth ɛ ɣöö raan mi ŋɔ̱ɔ̱th jɛ ci ŋɔ̱ɔ̱th la ɣöö duun kä ruaadu. Ci ŋɔ̱ɔ̱th ɛ ɣöö ɛ duun kä ruaadu. Ma ɛ duŋ nɛɛni diaal ɛ duŋ Nuäärä diaal mi cɛ tekɛ mi nyan kɛ kɛ gat kɛ Lual kärɔɔdiɛn. Wur naan ɛ wur wec. Dee lät kä Nuääri. Ci ro̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ bi telephone nath. Bikɛ mute ɛ la ɣöö ci na bia loc i̱. Cä gɔaa. Raan ɣɔn ci ku cop kä level mi ciek ɛnɔmɔ dee raa ji̱n min dee nyɔk no̱o̱ŋ naath ɛ ɣöö Manyaŋ jɛ min li̱wɛ. Kiɛ derɛ kula ŋa. Kiɛ ram ëëdan ɛ kɔŋ jɛ la̱th kä social media mëëdan ɛ bi nɛy jɛ. Kiɛ ji̱n. Ji̱ ram nan te kä social, ji̱ ram nan te kɛɛl kɛ jɛ. Ci duer mi di̱t ni jɛn ci jɛ la̱t. Ko̱ mëëdan duŋ cä jiɛn ɛ duŋ ciaŋ loc ram nan cä mal cä respond ɛ ɣöö ba go̱r ɛ ɣöö ba bi la̱r nɛy ti. Nɛy la Nuääri ba bi la̱r kɛ ɛ ɣöö ga gatdan kä panandan kä gua̱ndan. Tɛkɛ juey kä cuc ɛnɛ duŋ ciɛ kä mëëdan cä dee la̱r ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kän cɛ li̱w Manyaŋ. Lakin dee li̱w. Mi cɛ jiɛ ɣöö bɛ li̱w. Lakin dee Nuääri jɛ bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö level ɛ tɛ thi̱n ɛ level ni dee ma rescue dee ma luäk. Cäŋ mɛ na lɛ wä nyan nɛmɛ ci tuɔɔk ɛ ya jama. Cärɛ mëë ci tuɔɔk kä KC. Mëë ci tuɔɔk nɛmɛ kä David Manyaŋ kɛ Lual. Ɛ mëë ci tuɔɔk kä Kuäär Jaŋ. Ko kɔn ni yɔɔ bi nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ kɛ ga ba Nuääri ɣän cä Nuääri yɛ Nuääri cä yɛ bi bɛl gaar. Ko nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ na kɛ kɛn ɛ kɔn la ko Arab te la go̱r kɛ jɛ wä ba ram ba mal ŋa̱c. Ko tet kɔn in täämɛ cikɛ ro̱ŋ. Kɔn Nuääri tet kɔn cikɛ ro̱ŋ. Raan biɛ ɣɔn wä dee riɛ ɣɔn ni ji̱n kä ruaadu kɛ ta̱a̱ i̱ da̱k kɛ dhɔraanɛ bɛ nyanɛ tet dädu. Lakin bi na bikɛ cɔl. Fine, ɣän ci bɛ̈ɛ̈l ɛmɔ kä ji̱ ram nan te kɛɛl kɛ David Manyaŋ kɛ Lual. Nikɛ tuk kä mëë thiaŋ. Ëë ci telephone mëë cɛ jɔɔc thiaŋ. Ɣöö nɛnɛ mëë ciɛ nyɔc nyuɔ̱th na kä ci telephone na ci kɛ la kä silent kɛ dhämän mi bäär ca ji̱ jek. Go̱rɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ nɛy tɔ bi te thi̱n in täämɛ tɔ. Bikɛ go̱r ɣöö nɛnɛ ma bi talpon kiɛn bikɛ käp. But kä biɛ ŋa̱c ɣöö ci duer mi di̱i̱t ciɛ la̱t. Puɔ̱ny ɣän bä ku wä kä puɔ̱ny, ɣän mi naan bä go̱r kä yɛ Nuääri. Kɔn tɛkɛ ti dee jiäk kä kɔn. Ti go̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ duɔ̱ɔ̱r banɛ jak guɛy nɛ. Mi ci duun naan ɛ cɛ tuɔɔk. Ciɛ kɛ gaat kɔn kɛ ɣöö Panan mi nɛn yɛn ɛ. Panan kɔn tämɛ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar pärkɛ. Panan kɔn kɛ Doctor Riek Machar a kɔn Nuääri. Kä Nuäär tribe, Panan kɔn a kɔn. Mi nɛn yɛn kɛ Panan diaal a kɔn. Pärkɛ kɛ Riek Machar, pärkɛ kɛ president wei. Panan mi nɛn yɛn ɛ kɛnɛ president wei, pärkɛ. Ya jama. Min dee go̱r jɛ mɛn inɛ. Yɛn nɛy tin kɔn la ji̱ ran lɛ nyɔl thia̱a̱ŋ. Yɛn nɛy tin kɔn la ji̱ kuec kiɛ diaal tin la thɔn tin la county ni da̱ŋ bärɔw diaal. Nyuɔthɛ Nuääri tin kɔn tin te kä Juba. Kɛ Manyaŋ kɛ Lual jak kä Juba Teaching Hospital. Jɛn gua̱n an li̱w thi̱n täämɛ. Nyuɔthɛ Nuääri tin kɔn lɛ nyɔl thia̱a̱ŋ tin dieth kɛ Manyaŋ a kɛn. Kɛ kɔn tin da̱ŋ bäkɛl tin kɔ̱kiɛn kɔn te kɛɛl kɛ yɛ. Nyuɔthɛ Nuääri tin kɔn la ji̱ Central Nuäär kɛ Eastern Nuäär Jikäny. Nyuɔthɛ kɛ ɣöö nɛnɛ gatdan ni Manyaŋ jɛ mɛ li̱w ɛn walɛ. Ɛn cä bɛ lɛ lar ɣöö bä bɛl i̱ wä dhärɛ ni kɔn walɛ lɛ ŋu bä lar ɔ walɛ wä dhärɛ ni walɛ ŋu la. Yɛn nɛy ti kɔn la lɛ nyɔl thia̱a̱ŋ ti kɔn ya Manyaŋ dieth. Pila kɔn ti ni da̱ŋ bärɔw. Pila kɔn ti ni da̱ŋ bäkɛl. Kɔn ti ni kun da̱ŋ bärɔw. Nyuɔth ɛ Central Nuäär kɛnɛ Eastern Nuäär Jikäny. Kua kä jiɛc ni ɛn walɛ ga̱rɛ. Kä ma kä raar yɛn walɛ kä ɣöö nɛnɛ dee yɛn ben kä Juba kä Teaching Hospital. Dee yɛn kɛ dhor wudhi̱i̱ri ti kɔn dee yɛn kɛ luk dee yɛn wä do̱ŋ ni yɛ bap dee yɛn ɛ jiök Manyaŋ jɛ mɛ li̱w duel wanɛ. Li̱w duel wal wanɛ kä Teaching Hospital kä Juba. Tuɔɔk jɛ ni kä Tuut Kɛw. A bee kä kuäär Nuääri ni Gatwec May. Kä Nuääri diaal ɛ kɔn. Amäni refugee ti kɔn te kä kɛm ni dhɔaatu. Ɛ nyinkiɛn yuɔr kɛ piny. Ɛ Manyaŋ tëëkɛ gak bɛl ɛ jɔɔc gak ci Manyaŋ bi li̱w kɛ li̱w ɛ dan ɛ li̱w kɛ dhol ɛ tɔɔt ɛ dan ɛ cual iŋan kɛ ko̱r ɛ li̱w kä Juba ga̱a̱c. Kɛ i̱ thi̱i̱t ɛ gat ɛmɛ tɔɔt nan. Min la but inɛn ɛn ɛ tɛth lɔcdä kɛ ɣöö min tɛth kɛ lɔcdä kɛ ɣöö cɛ cak kɛ la Nuäär lia̱a̱dan ɛ li̱w kɛ jɛ Manyaŋ ci lɛ li̱w kɛ jɛ. Ɛ Manyaŋ ci li̱w kɛ jɛ ga̱a̱r. Ɛ Manyaŋ wä li̱w ci lɔc ɛ tɛth kɛ wec gua̱n. Kuem wac wä naŋ kɛ yiey ti kɔn tɛc jɛ, yiey tɔt kɔn tɛc jɛ ɛn walɛ. Cäŋ naŋ ni ɛ Nairobi ga̱a̱r. Cäŋ cɛ lɛ cop gua̱th ti kɔ̱kiɛn. Mi Manyaŋ ɛ ŋa̱c rɛy wec gua̱n ɛn ɣöö nɛnɛ ci wec gua̱n ɛ yuth. Cäŋ cɛ lɔ wä li̱w ci yiey kɛ na bi lɔ guic jiäk. Yɛn nɛy tin kɔn tin la lek nyäl thia̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö Nuääri cä bi lɛ bam ni kɛ ni lek nyäl thia̱a̱ŋ tuɔɔc jɛ ni ɛn walɛ ga̱a̱r kä Juba. Ɛ Manyaŋ ci li̱w rɛy duel wal kä Teaching Hospital kä Juba. Juba thil duel wal mi a thi̱n. Min bec kä Manyaŋ mëë cä nɛn thia̱a̱ŋ. Mäni mi yɛn tämɛ cä dee nyuɔth yɛ. Jiääk ciɛ tëk mi gɔaa. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ la lëë pila kɔn tin da̱ŋ bäkɛl, nyuɔ̱ŋ, bul, Jagɛy, Jikäny, Gatrakɛw Luɔm, Lɛr County, la dɔk. Wuni nyuɔthɛ kɔn tin da̱ŋ dhieec ti kɔn tekä Jɔŋley, nyuɔthɛ kɔn tin da̱ŋ ŋuan kɔn tekä Eastern Nuer Jikäny ɣöö gatdan ɛn li̱w. Kɛ kɔn i̱ lan ti thiäm bi nɛy luäk, bi nɛy luäk ni yɛ. Gɛr wuɔ̱ŋ wä yɛn ɔ nyuɔth na bi ram mi dɔ̱diɛn mi te kä overseas bɛ yio̱o̱k kɛ yuɔr piny. Bi ram mi dɔ̱diɛn mi te ni nikä. Mäni ram mi te ni pur ka̱a̱k ni kɛ mi wee yɛ wä nɛn ɣöö Manyaŋ kɛ Lual jɛ naan muɔc kɛ yio̱w li̱wɛ gaat tuaarä kɛ ti kɔn ɛ ca kɔn Nuääri. Ti kɔn ɛ ca wec Junub. Wänä panan kɛnɛ president party. Cuɔn na rɔ̱dan na kuanɛ panan kɔn cuɔn ka lath ni piny gaari. Panan kɔn ka cuɔn ka janɛ kɛ li̱w kɛ liam jiɛ. Thilɛ wä liam gɔaa, lakin liam kän ciɛ muɔɔri kän kɛ respond kɔɔr kän kɛ wä kä ji̱. Ɛ kan liaadu kan wuri kä kɛn. Gal a cɛrɛ mi thil inal kä la gui yɛ ya inɔk wec guur. Disconnected. Manyaŋ kɛ Lual. Derɛ tëëk in tëëk mi nan mi ji̱ Kuoth a nyɔm mi ji̱ Kuoth lɔc Nuäärä jakä ɣöö derɛ wä kɛɛl. Dee Manyaŋ dee käp kɛn walɛ. A dee käp kɛn. Thiaŋ mi ci bek ɣä raar wä ŋa̱c jɛ yi thanun cikɛ niɛn yɛn Nuäärä ciaŋ dee jɛ. Kä cia message cia dee liŋ. Cia dee liŋ thiaŋ kɛ wäär ɛ jɛn kulɛ ben kɛ ɣä kɛ cäŋ däär. Kamä wa̱a̱ri kɛnɛ cäŋ däär ku bi ram mi wä wäärä bɛ message mɛ liŋ, bi ram mi wee bak kä ɣɔaa bɛ ker bɛ message mɛ liŋ, bi ram mi te cäŋ däär kä kɔn kä Africa kɛnɛ Middle East. Manar ma bɛ message mɛ bɛ jɛ. A ɣän kä kɔn ka dan ni Manyaŋ kɛ Lual cuc ɛ gaal. Cɛ cuc cuɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lakin kä ram ɛnan tekɛ jɛ kɛɛl yɛn Nuääri walɛ cia dee bɛ liŋ ciɛ kɛn walɛ kä ɣä. Mëë dan ca go̱r kä ɣän lo̱o̱ wen ɛnɛ bä rɔɔdɛ yuɔr kä TV kä social media. Kä mä ka̱n ŋä kam mukthuli yɛ dee wä lär yɛ naath. Ni ɛmɛ kuɔ ben ɛn tämɛ kuay bɛ lat ɛn tämɛ wee ca nɛn ala wee hal ɛnan tɛ thi̱n ma cä gɔaa. Ɛŋu mi dee biɛt kɛ naath kä jɛn ɣän li̱wɛ kä ci ram ɛnan tɛ jɛ kɛɛl kä cɛ na loc. Kɛ ɣän cä ni cäŋ ɛnan ɛ yɛn a jiö Manyaŋ tëëkɛ juey ɛn tämɛ ca admit kä teaching hospital kä Juba. Manar ma cuɔ kä WhatsApp dɛ mi ji̱ ram mi go̱o̱r jɛ wee bi tëk tëë yɛ biɛ ŋa̱c kä jɛ mɛn cuɔ respond. Ɣän ci ɣän raan lɛr ka̱ŋ ci ɣän raan cä te kä county ni kuɛ yiëër. Ta̱a̱ kä Central Nuer lakin a ram kɛl mi nhɔk jɛ ɣöö nɛnɛ dee gaat Nuäärä dee kɛ tëk kɛɛl. A ram mi nhɔk jɛ ɣöö dee gaat Nuäärä dee kɛ tëk kɛɛl. Kän ram mëë danɛ te kɛɛl kɛ ɣä kän ɛ ŋäm a loc gaat Nuääri. Kä ram mëë danɛ te kɛɛl kɛ jɛ ɛn puɔ̱nydɛ Manyaŋ kän ɛ ŋäm a loc. Duŋ ca ŋäm a loc mëë dan. Derɛ dee yɛ bä la lä dee wä thol i̱ jɛn kä yɛ Nuääri. Kä ŋa̱c jɛ ɣöö mi ca no̱o̱ŋ yɛ kä media mɛ la yɛn a cuŋ thi̱n bum la yɛn a käp. Lakin mi bä kam yɛ kärɔa ɣöö nɛnɛ ciarɛ jɛ yiɛ raan bɛ liŋ. A ɣöö ciarɛ jɛ yiɛ raan a liŋɛ. Ku tɛkɛ nɛy ti ci ma pan kä ma Nuäär TV. Lakin yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal ti ciarɛ jɛ ba wä liŋɛ nɛ kɔn la pɛrɛnikun. Ba wä liŋɛ nɛy ti kɔn la pɛrɛnikun. Ku gatdan ni Manyaŋ kɛ Lual. Gat rɛ cuɔn lɛ nhɔn i̱ wä banɛ bia wä kap kɛ thunduk yɛn Nuääri. I̱ ci Manyaŋ li̱w ba wä kueny leny nɛni ti kun ti gua̱a̱k kunyädɛ, funeral ädɛ, gua̱a̱k pal ädɛ. Ba kulɛ kueny leny nɛni ti ka̱p kɛ yio̱w ti kɔn ya kulɛ thol ɛ Nuääri kɛ wä kuay lɔ wä kuny kɛn wä wä na pal. Cuɔn jɛ lɛ lat gak kuan ɛ lat ni ti bɛ jiɛɛn kɛ kɛ bɛ wä tëk kɛ kɛ. Yiey ti kɔn ŋot kä jɛ. Yiey ti kɔn guiy na kɛ guiy nan. Garɛ wec gua̱n gara ci lɛ, wec gua̱n gara ci lɛ guiy jiäk. Kɛ guiy nan guiy kɛ Manyaŋ kä TV kä telephone dɛ. Guiy mi jiäk. Ciɛ guiy mi gɔaa. Guiy in guiy wec gua̱n. Dee jiök kä wen ɛnɛ nɔmɔ, ɛ message in nhiam mi kamɛ yɛ. Kä wen ɛnɛ bi gatdan yɛn Nuääri diaal lɛ nyäl thia̱a̱ŋ. Nyuɔ̱ŋ Bul Col. Ji̱ Käny Gatdäkɛ. Ɣaar Jagɛy. Dɔk. Yɛn kɔn ti na mɔrɔ wä ti gaari. Malɛ kɔn ti ni da̱ŋ dhieec ti kɔn te rɛy Central Nuer kɛnɛ kɔn ti ni da̱ŋ ŋuan ti kɔn te kä Eastern Nuer. Malɛ kɛ cɔl a walɛ bia Manyaŋ bia guɛl jɛ rɛy duel wal kä Juba Teaching Hospital. Ja rɛydɛ. Cä cuɔ̱ŋ kä nɔmɔ, ciarɛ ni jɛ ba wä liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin go̱rkɛ jɛ wen ɛnɛ ba Manyaŋ ba luɔ̱ɔ̱di. Min dɔ̱diɛn ɛ duŋ ria̱a̱c inan dɔ̱ŋ ci bo̱k kä dɔma. Duŋ ria̱a̱c inan ci bo̱k kä dɔma. Ɣän bä ruac thi̱n ɛ bɛc ɛ mäth cuɔyä. Kä mi ruac ɛ mäth cuɔyä thi̱n. Kä bi rɛk mɛ rɔ liep ɛ mäth mi a wan mɛ rialikä. Connected. Min bi ruac ɛ mäth thi̱n. Nɛy ti kɔn bä ruac kɛ kɛ. Nɛy ti kɔn bä ruac kɛ kɛ kä duŋ ria̱a̱c. Bi ka gaat duany kɛ kä tin kɔn te kä kumɛ South Sudan. Gaat duany kɛ kä ti kɔn te kä kumɛ South Sudan bä ruac däŋ walɛ bɛ di̱t kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Bɛ di̱t kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä mi nan bi di̱t kɛ kɛ ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nɛy tin kɔn ŋuan ɛ kɛn kä kumɛ South Sudan ɛn täämɛ. Ɛn a la kumɛ Kiɛɛr kä gaat Nuäärä da̱ŋ ŋuan diaal wi̱i̱ni thun duel duel da̱ŋ ŋuan. Nɛy ti ŋuan ɛ kɛn la wäthäräni kä kumɛ. Kɛ gaat Eastern Nuer Jikäny ti la gaat duany kɛ kä. Bok nan bok kɛ riey. Ji̱n Gatwec May. Wur mi la cual i̱ Dak Duɔp Bicop. Wur mi la cual i̱ Lam Bo̱o̱th Diaŋ. I̱ cual i̱ di gaari kuɛ jɛ gaari Lam Bo̱o̱th Diaŋ ay. Kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Plus wali ni dɔla. Gaar wi̱ny muɔ̱ɔ̱n yɛn min kuɛ te kä kumɛ South Sudan. Min kuɛ te thi̱n ɛ jɛn ɛ pa̱ny Lam Bo̱o̱th. Min kuɛ te kä kumɛ South Sudan. Kiɛ cia wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cia luk kɛ yɛn cia jal tha̱a̱ŋdun kɛ gua̱n ni nath. Ka kumɛ la tɛɛrɛ ni mun ɛ la puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n maaŋ. Ɛ jɛ la go̱o̱r ɛmɔ ciɛ la tɛɛrɛ ni cap. Min tɛɛr yɛn ɛ kɛ ɣa̱c ɣöö yɛn gaat na, yɛn gaat kɔn la gaat Wulaŋ kɛnɛ gaat Nathɛr kɛ Lɔŋ Cuk kɛ Mac Wut. A kua tɛɛr ni tɛɛr yɛn min tɛɛr yɛn ɛ kɛ ɣa̱c ɣöö puɔ̱nydɛ ɛ ɣöö bi ɣa̱c ɣöö bɛ jiɛɛr i̱ muɔ̱ɔ̱n gaat ji̱ käny ki̱i̱r kɔn diaal, ji̱ käny Gar, ji̱ käny ɛ Lat Jɔɔr. Cär mi tɛɛr yɛn i̱ tɛɛr yɛn ni puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n baaŋ. Kɛɛl kɛ kumɛ mi näk yɛn ni cap ji̱ käny. Kiɛ tɛɛr yɛn ni puɔ̱ny cap ni gaari. Mun baaŋ nan la mun ki̱i̱r ka ker nan. La mun nan. Mun Lat Jɔɔr nan. Cär mi tɛɛr yɛn ni mun ɛ baaŋ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r yɛn kɛ kumɛ. Min yiëë kɛ yɛ kɛ ɣa̱c ɣöö. Kiɛ go̱o̱r yɛn ni puɔ̱ny cap ti kɔn ɣöö cap ti kɔn la cap ji̱ käny. Go̱o̱r nɛy kɛ ɣöö bikɛ ba nɛy liŋ bikɛ a cap kɔ kɛɛl kɛ kumɛ bikɛ la cap kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö question ɛmɛ nɛ mi luɔtdä jɛ kɛ jɛ riet ɛmɔ ni kä walɛ wee ni kä yɛn wudhiiri. Kɛ ɣöö cä gaat nuäärä kɔ̱kiɛn cä kɛ bi thiec. Kɛ ɣöö cäŋ ni pan gak puɔ̱ny ni dee ma ca bok ca päl thi̱n riey ɛ jɛn ɛ da̱a̱kɛ ni ji̱kɛ kä yio̱w pan ɛ jɛ kɛnɛ kuän. Ci riey bok thi̱n päl. Kä tëë kä gaatkɛ yɛn gaat kɔn la gaat Wulaŋ kɛnɛ gaat Nathɛr kɛ gaat Lɔŋ Cuk kɛ gaat Mac Wut. Min tɛɛr yɛn ɛ kä kumɛ Junub Sudan kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö dɔɔr. Tɛɛr yɛn puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n Lat Jɔɔr. Ciɛ tɛɛr yɛn naath. Kɛ ɣöö nɛy tin kɔn tin ci wä. Kɛ ɣöö nɛy tin kɔn ci wä. Ko̱r nan bok ni gaat Nathɛr thiaŋ, bok gaat Wulaŋ thiaŋ. Mi kɛ yɛn nɛy ti go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ gaat ti kɔn yɛn tɛɛr yɛn i̱ caap ti kɔn la caap Lat Jɔɔr kɔn. A ɣöö bikɛ li cieŋ kɛ mukthuliyadun kɛɛl kɛ kumɛ Junub Sudan. Mëë ca wä lat ɛ gaat Wulaŋ ciɛ mi dee kä bok ɛ riey kɛ jɛ. Mi go̱o̱r kɔn ɛ thuɔ̱k. Mi lät yɛn ɛ kä kumɛ Junub Sudan mi ɛ thuɔ̱k. Mi cia go̱o̱ri kuän ɛnan lat yɛn kärɔɔdun. Kɛ ɣöö gaatkun cikɛ te kä Gɔrɔn, cikɛ te kä Nathɛr, cikɛ te kä Wulaŋ, cikɛ te kä Lɔŋ Cuk, cikɛ te kä Mac Wut. Gaatkun ka kä Nairobi, ti riak ti kä Australia, ti riak kä Kenya, ti riak kä Uganda, ti riak kä Egypt, Ethiopia. Min ku yɛn ɛ lɛ tɛɛr mi ɛ mun ka kɔn go̱o̱r nɛy ɛ wä dee ŋa̱c gaari kɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ gaari kiɛ dee ŋa̱c ɛ gaat ji̱ käny Lat Jɔɔr. Kuɔ̱m mëëdan ɛ tuk känɛ mɛmɛ kua gal ɔ bok jɛ kɛ wäärɛ. Ɛ col thɔn ba lo̱o̱ kɛnɛ dollar, kuɔ̱n dollar ɛn gaat ɛn riey mi wɛɛkɛ wɛɛ bok. Manan ma ji̱n ma ti kɛ question. Kɔŋ jiɛɛn kɛn ŋɔɔk lual ɛ yak cukɛ jiɛɛn cuɔ ɣɔk wä naŋ ɛ kɛn kä dɔmɔ cuɔ na wä näk ɛ kɛn. Kɛ ɣöö kä na mɛ cuɔ na wä näk ɛ kɛn cuɔ ɣɔk naŋ ɛ kɛn. Cuɔ rɔ nyɔk ben cuɔ ɣɔk bɛ nyɔk ɛ naŋ ɛ kɛn. Mi ci ji̱ ɣɔk jiɛɛn ala cap pua̱nykiɛn yi wä wa ɣɔkiɛn nyɔk ɛ loc jɔw. Mi ci ku nyieny kärɔɔdiɛn. Ci ku nyieny kɛ cap ala pua̱ny cap kärɔ. Ɛn walɛ dee riey derɛ jiɛɛn. Derɛ na wä bo̱. Wee cap ti la cap kɛ wee kɛ bo̱ ti nyieny ni cap. Ko kɛn gaat dɔmɛ kɛn jiɛɛn ni pa̱nykiɛn. Ɛn dɔmɔ kɛn jiɛɛn ni pa̱nykiɛn. A ba. Kän jiɛɛn ni pa̱nykiɛn kɛn gaat bikɛ wä yiëë ɣöö kumɛ ba gɛ̈r ni kumɛ ba yuan mac kä a dɔ̱ŋ. Wä ni kɛn lueeni ɣɔk tiɛ kɔn ɣɔkiɛn a naŋ kɛn ci wi̱c nyieny ni kɛn kɛ kɛ. Dee riey jiɛɛn walɛ dɔrɛ wä kä te yɛn kä kumɛ gaat. Ni yɛn cia dee thiec Nathɛr puɔ̱ny ni Wulaŋ diw ga̱a̱c commissioner nan thi̱n ciɛ ran a i̱ ɣöö. Kuany yɛn ran kumɛ. Cia cap ti kɔn la cap Wulaŋ cia tha̱a̱ŋ yɛn nyɔk confuse. Cia kä nyɔk mi ku yɛn kɛ confuse. Ci ji̱ nyaŋ ŋɔr rɔ̱diɛn wä pär kɛ tɛny raar jiök kɛ na kɛ nɛnɛ. Kɔn ci nɛy ji̱ ku kɔn ci nɛy a iwä go̱o̱r kɛ kɔn ji̱ kumä mäni mi yɛn tämɛ mäni nyan bi̱i̱lä te thok yiër kä nyaŋ ŋɔr mäni ɣɔɔk kɔ mäni jɛn kɔ mi wi̱i̱ wi̱i̱ rɛɛk Wulaŋ Yɔr Wur Alaŋ Mac banɛ nyiec. Jɛ mɛn in tämɛ kuay bok riey mäni ji̱ nyaŋ yɛn ji̱ nyaŋ ŋɔr bɛ kän ca i̱ bok. Kuämɛ la̱t kɛ mɛ gaari tin kɔn la gaat dhuaarun kɔn te kä tin te kä kumɛ. Manarɛ ma lät yɛn kɛ tet la̱t jɛ tet. Kuäŋ kumɛ dhaatu ma ji̱n dee riɛ thiec ɣän mi kua dhɔr a kua i̱ bok kä ta̱a̱ kä kumɛ dee thiec ɣöö lɛŋ wunɔ. Dee thiec i̱ lɛŋ wunɔ mi lät rɔɔdɔ. Ji̱ wec mi la cuali pan gak mi nɛn yɛn kɛ kän cuucni kɛn kɛ ko̱r. Lakin ci gat yɛn cikɛ respond kä kumɛ ɣöö nɛnɛ gat pan gak ŋu nakä kɛ rɛy nyuac yɔ. Kä ti kä kä kumɛ. Ma kɛn nɔn pay dääni kɛ kä yio̱w pay dääni kɛ kä bɛl kä pan gak. Nɛy ti kɔn ca jiääk kɛn. A jɛn tëk nan gɔaa wee ji̱n mi ti kä kumɛ ma bi gaat nɛy ti kɔn kän yiëëkiɛn ili̱w ma bikɛ la gaŋ bi kumɛ jiɔ nɔŋ nɛy ti bikɛ lät kɛɛl kɛ kä kumɛ dä mi nan ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ thi̱n. Bi nɛy ti kɔn lo̱k kɛn kumɛ nɔ ma bikɛ ja̱l dɔɔr ba kä bo̱k kä lɛɛr. Nɛy ti kɔn ci cieŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛŋu gar.